ma arvan, et Joonas Tamm, et tema naljad väga tabavad ja tõskab nagu hästi seda, kus ma ütlen, tuju üles tõsta. Ma arvan, et Ragnar Klavan. Konstantin Vassiljev. Kõige enam jälgin Liverpooli mängija, kui Klavan mängib. Ma arvan ründajatel, et kuna meie taktik on selline, siis neid seal on üks nagu lippus, et ma arvan, seal on suur konkurents. Mulle meeldib mängida korvpalli, võrgpalli. Ma ei tea, kui hea ma nendes olen, aga suudan mingil tasemel neid mängida. Esimene debüüt oli Lihtlisteni vastu võõrsil. Mäletan, et mängisin terve mängu keskaitses ja võitsime 3-0, kui ma jõksin. Ma alustasin Tarmo Palmiste käel Viljandis ja ma olin 7-8 aastane. Ja kui ma õigesti mäletan, siis ma olen ka Pavel Londakule Viljandi tulevikus pallipoiss olnud kunagi.